Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte boraksız, tutkalsız, gorgamsız ve diğer aklınıza gelebilecek slime yapan malzemelersiz slime yapmaya çalışacağız ve bu deneyeceğimiz şey ben daha hiç yapmadım. Yani oluyor mu, olmuyor mu hiçbir fikrim yok. O yüzden sizin karşınızda deneyeceğim. Olmazsa da yine atacağım. Çünkü bu bir deney videosu olacak arkadaşlar. Bu arada farklı bir yerdeyim. Yakın çekim yapacağız bir de. Hemen malzemeleri söyleyeyim arkadaşlar ben size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yakına aldım. Biraz çok yakın oldu ama olsun arkadaşlar. Yakından alınca daha güzel gözüküyor. Gerekli olan malzemeler böyle bir kase, büyük de olabilir. Az yapacağım ben. Kaşık böyle. Bir tane şampuanım var. Elidor. Çok gözükmeyebilir çünkü kameraya vurabilirim. Sonra da tuz var. Tuz da şöyle gösteremiyorum. Boş verin. Kesinlikle boraks değil çünkü bende boraks yok. Hemen birazcık dökmeye başlayayım. Ay dökemedim. Evet arkadaşlar bu kadar yeterli bence. Olursa belki yine yaparım. Evet. Görüyorsunuz parlıyor. Yani içinde simler var. Bir şampuanın içinde neden sim olur onu hiç bilmiyorum. İnternetten izlediğim videolara göre kendi kendine birazcık kasalaşmaya başladı. Daha hiç yapmadığım için yani olacak mı olmayacak mı hiçbir fikrim yok. Olmasa da atacağım zaten. 15 dakika buzdolapta bekletecekmişiz. İlk önce böyle birazcık karıştıracağız. Bu arada tuz dökeceğim. Belki bir videomda da şeker kullanarak yaparım. Böyle daha çok boraksız, tutkalsız videolar deneyi gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz. Tamam bu kadar karıştırmak yeter. Bu arada kendi kendine birazcık toplandım. Olacağını sanmıyorum. Bu bir şey. Bu arada paketin de tuz. O yüzden çok yavaş dökmeye çalışacağım. Ya da bir kaşık alayım. Hatta kaşık alıyorum. Evet arkadaşlar kaşıkla aldım yavaş yavaş böyle. Alamıyorum. Az az. Çok gelirse belki olmaz. Bilmiyorum. Oha. Toparlanmaya başladı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Toparlanmaya yavaş yavaş başladı. Birazcık daha koyacağım. Olur mu? Bakın. Hiç bilmiyorum. İnşallah bir kısa video olur. Birazcık daha koyayım. Bayağı çok mu koydum onu da hiç bilmiyorum. Ama toparlanıyor yavaş yavaş görüyorsunuz. Bakın toparlanıyor. Bakın toparlandı. Bakın. Bakın hiç de akmıyor böyle pat diye düşüyor. Bu arada karıştırdığım için köpük oldu ve beyaz renge dönüştü. O yüzden böyle. Evet arkadaşlar şimdi tam 15 dakika kadar koyacağım. 20-25 koymak istemiyorum. Sonra sizin karşınıza getireceğim. Şu an yapışması çok normal. Sonra belki yine tuz lazım olursa yaparım. Hadi bakalım 15 dakika bekletelim. Evet arkadaşlar koydum. Ama ben böyle bekletmek istemiyorum zaten boş boş. O yüzden bir kere daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Olmazsa bu olur diye ama farklı şampuanla yapacağım. Şimdi bir tane kase çıkardım. Kase derken küçük. Böyle bir tane daha çıkardım. Kaşık. Bu tuzu çıkardım kaşık. Bir dakika yeni alayım. Şöyle bir kaşık. Evet. Şimdi ben Dove diye bir şampuanım vardı. Onu getiriyorum. Evet. Getirdim. Bu arada olmazsa
Her ne kadar elimden gelirse o kadar yapmaya çalışacağım yani. Şöyle doğru. Yani çok gösteremiyorum yakın çekimde olduğu için. Bu da simli. Evet. Şu an yayıldı ve simli. Yaygın bu arada bayağı bir. Ben şu tarafı bir getireyim. Bu arada arkadaşlar zaman tuttum, 5 dakika oldu. Bundan olmayacak herhalde çünkü bayağı bir akışkanmış bu. Çünkü Elidor o kadar değil. Bu arada şeker de diyecektim. Tuzumu alıyorum. Şöyle. Evet. Sadece bu deney videosu. Olmadı. Hepsini dökeceğim ya. Bir şey olmuyor. Bakın bu da yavaş olsa bile görüyorsunuz toplanmaya başladı. Bakın toplandı. Biraz daha koyacağım ben ya. Böyle toparlanmaya yeni başladığı için bu arada benim yani biraz kış sonbahar gelmeye başladı. Havalar birazcık soğudu. Sesim kısık değil de yani boğazım ağrıyor. Daha gelir gelmez hasta olan ilk insanım demeyeceğim. Ama böyle sesim kısık olurken daha güzel oluyor bence benim sesim. Nedense videoda hiç cümleleri karıştırmadım ve ilk defa kamerayı vurmadım. Çok garip bir şey. Yakın çekimde olduğu için belki. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz toparlanıyor. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2-3 dakikadır karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, sonuç böyle. Birazcık Elidor kadar olması da katılaştı. Bu arada 10 dakika oldu. Ben karıştırayım derken, onu bunu yapayım derken 10 dakika oldu. 5 dakika sonra da zaten duraklatıp bunu koyup onu alacağım. İnşallah olmuştur. Evet arkadaşlar, yine çok karıştırdım. Koydum, tuzumu bayağı bir koydum. 2-3 dakika kaldı 15 dakikanın olmasına. Bu arada bunun son durumu böyle. Karıştırıyorum. Bayağı bir çok karıştırdım. Bunun olacağını sanmıyorum ama Elidor'dan ümitliyim. Görüyorsunuz, böyle bir dakika toparlayayım, daha iyi görürsünüz. Bu da beyaz oldu. Zaten kendisi beyazdı. Böyle akıyor. Bayağı tuz koydum. Olmuştur. Evet arkadaşlar, 15 dakika oldu. Şimdi hiç bakmadım daha. Şimdi hemen göstereceğim sizin karşınızda. İnşallah olmuştur. Tabi olmadıysa birazcık daha koyacağım herhalde. Şu an soğuk birazcık elimde. Evet, böyle bir şey olmuş. Ay arkadaşlar, inanmıyorum. Bu ne? Ay, toparlanmış iyice. Elime yapışmıyor. Arkadaşlar. Ay, kameraya vurdum. Ay, kamera gitti. Arkadaşlar, gerçekten ilk denemede başarılı oldum. Yani normalde boraksız, tutkalsız slime güzel olmaz ama yani genellikle slime denmez buna ama arkadaşlar oldu. Kesinlikle içinde boraks yok. Boraks olsa belki güzel. Ay ya, çok vurdum ben bu kameraya. Şöyle tutayım bari. Görüyorsunuz arkadaşlar. Elime biraz yapışıyor ama elim az önce yapışmıyordu. Arkadaşlar, ben elime krem süreceğim arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Bu arada şuradakini koyayım. Evet arkadaşlar, sürdüm geldim elime. Ben çok heyecanlandım arkadaşlar. Gerçi yani çok garip bir şey oldu.
ilk defa yaptım ve başarılı oldum. Ama tabii gerçek slime'ın yerini tutamaz. Asla tutamaz. Ama yani slime yapamıyorsanız, boraksınız tutkanınız alamıyorsanız veya yapamıyorsanız bununla 2-3 dakikalığına eğlenmek için yapabilirsiniz. İnşallah siz de başarılı olursunuz. Bilmiyorum, bazıları belki yapamaz. Hiç bilmiyorum. Karışamam tabii ki de ona. Ama ben hiçbir şey katmadığım için arkadaşlar. Hiçbir şey katmadım ve tamam güzel değil ama sonuçta elleniyor. Güzel. Bir şampuandan böyle bir şey çıkacağını hiç bekleyebilir miydiniz? İşte böyle. Elime alıp oynayamam tabi. Bu bence kapta oynanacak bir slime oldu. Eline almak için tutkal ve boraks lazım arkadaşlar. Tabi istiyorsanız. Bu sadece kapta oynamak için. İşte arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle boraksız tutkalsız bir slime videolarına gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Mesela neyle yapacağım? Mesela şampuanla şeker olur mu? Sonra nişastayla olur mu? Bilmiyorum. Siz yazabilirsiniz mesela. Benim aklıma gelirse veya bizde o malzeme varsa yaparım arkadaşlar. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bay bay diyorum. Ve son kısma hiç konuşmadan Dove şampuanla yaptığım slime'ı göstereceğim. Evet, bu da Dove'un son hali. Bunu böyle 7-8 dakika beklettiğim için olabilir. 15 dakika bekletseydim belki olabilir. Bilmiyorum. Şu an bakıyorum. Görüyorsunuz olmamış bu. Belki şampuandan kaynaklanır. Belki de az bekletmemizden. Bu kadardı videom. Hadi bay bay. Nasıl kapatacağım ben videoyu? Of ya.